Yüzyıllardır süren tartışma. Tanrı varsa kötülükleri niçin önlemiyor? Yeryüzündeki kötülüklere ateist bakış açısıyla baktığımızda ne görürüz? Kötülükler yaşam mücadelesinin doğal sonucudur. İnsan doğası değişmez. İnsan da bir hayvandır. Menfaatlerini tercih ettiğinde her türlü kötülüğü yapabilir. Bu nedenle bir ateist Allah'a inanmadığı için kötülük probleminden bahsedemez. Kötülük probleminden bahsediyorsa amacı farklıdır. Karşı argüman üretiyordur. Kötülük problemi Kur'an'ın en başında yer alır. Problemi ilk dile getirenler melekler. Kur'an'da bahsedilen ortamı hayal etmeye çalışalım. Başka bir boyuta geçiyoruz. Bambaşka bir alem. Zamanın olmadığı bir boyut. Belki de evren daha yaratılmamış. Fakat şu an içinde yaşadığımız evren proje olarak hazır. Varlığın fiziksel projesi meleklerin önüne geliyor. Projenin en önemli unsuru insan. Allah insanın ilk modelini veya prototipini meleklere gösteriyor. Rabbin meleklere, ben yeryüzünde bir halife yaratacağım dedi. Halife ne demek? Sözlüklerde şu anlamları var. Başkası adına vekil olmak, yerine geçmek, emirlik, yöneticilik yapmak. Allah yeryüzüne kendisi adına halife olarak insanı gönderiyor. İnsanın diğer canlılara ve varlıklara göre konumu bu. Melekler önlerine gelen insan prototipinin donanımını inceliyor. Ve insanın ruh donanımında yer alan iradeyi fark ediyorlar. Ondaki dehşet verici kötülük potansiyelini görüyorlar. Çünkü irade kullanma insanın zulmedebileceği ve kan dökeceği anlamına geliyor. Melekler bunu görünce hayrete kapılıp hikmetini anlamak istiyorlar. Melekler orada bozgunculuk çıkaracak ve haksız yere cana kıyıp kan dökecek bir mahluk mu yaratacaksın dedi. Allah meleklerin sorusuna cevap olarak meleklerin bilmediği ve bilemeyeceği hikmetleri işaret ediyor. Rabbin, ben sizin bilmediklerinizi biliyorum dedi. Bu diyalogtan ne anlıyoruz? Allah evren projesinde insana irade vermiş ve insan bunu kabul etmiş. İnsanın yeryüzünde zamanla kayıtlı bir hilafeti var, vekilliği var. Zulümlere engel olma işi Allah'ın halifesi olarak insanda. Demek ki dünya projesinin ana konsepti bu. Kur'an'a göre yeryüzü bir sınav salonu. Sürekli insanlar doğup sınava katılıyor ve süresi dolanlar salondan ayrılıyor. Sonra sınava yenileri katılıyor. Yazılı sorular yok, canlı sorular var. Canlı soru ne demek? Her olay bir soru. Önümüze çıkan her hadise bir soru. İnsanın gördüğü kötülüklerle mücadele etme ve onları önleme sorumluluğu var. Elinden geldiğince bunlara engel olması gerekiyor. Bu sınavda dikkat çekici en önemli konular ne? İlki, sınava girenler önlerine gelen sorulara diledikleri gibi cevap verebilmeli. Kimse onları herhangi bir şeye zorlamamalı. Yanlış çözme ve doğru çözme özgürlüğü olmalı. Dinde zorlama yoktur. Dinden zorlama yoktur ayeti buna işaret ediyor. Diyelim ki sınavda ben bazı soruları yanlış çözüyorum. Birileri beni ikaz edebilir. Ama gelip benim yerime soruları çözemez. Bir öğretmen gelse sınavda benim yerime soruyu çözse bu adil olmaz. Bu sınavda insan iradesini iyi ve kötü yönde belli sınırlar dahilinde özgürce kullanabilir. Önüme bir iyilik imkanı geldi. İşte bu bir sorudur. Acaba o iyiliği yapacak mıyım,
yapmayacak mıyım? Gözümün önünde bir kötülük yapılıyor. İşte bu bir soru. Acaba o kötülüğü önlemek için harekete geçiyor muyum, geçmiyor muyum? Çünkü kötülükleri önlemek, zulümlere engel olmak, Allah'ın yeryüzünde halife olarak yarattığı insana ait bir görev. Diyelim ki ben bir sınava girdim, önüme zor bir soru geldi. Şöyle dememe benziyor. Niçin öğretmen gelip bu soruyu çözmüyor? Oysa Allah bana özgür irade vermiş. Kişisel bir yanlış olarak kalabilir. İkaz yeterli. Ama ortada kamusal alana girmiş, başkalarının hukukuna tecavüz etme olayı varsa bunu önlemek insanın görevi. Kötülükler olmasaydı önleyici iyi davranışlar da olmazdı. Soruları ve sorunları Allah çözseydi, kötülükleri Allah önleseydi ne olurdu? Diyelim ki birisi hırsızlık yaptı. Birisi cinayete teşebbüs etti. Birileri konuşurken yalan söyledi veya iftira attı. Birisi dedikodu yaptı. Böyle olsaydı ne olurdu? Her zulmeden anında belasını bulsaydı kimse kötülük yapmaya teşebbüs etmezdi. Peki dünya böyle olsa iyi olmaz mıydı? Evet, iyi olurdu. Kötülükler yeryüzünden kalkardı. Her kötü insan anında belasını bulup cezasını çekerdi. Ama dünyada artık bir sınav yeri olmazdı. Hitler 18 yaşındayken en büyük amacı Viyana Güzel Sanatlar Akademisi'ne girmekti. Ön elemeyi geçti. Ama sonraki sınavda insan figürleri yetersiz bulundu. Profesör Gripinkel veto etmeseydi Hitler ressam olacaktı ve dünya tarihi değişecekti. O zaman Hitler öldüğünde Hitzinger mezarlığında masum bir ressam olarak yatıyor olacaktı. Tiflis Gözlemevi. Stalin 20 yaşındayken burada kendi halinde bir meteorologtu. Bir ihbarcı onu Çar'ın gizli polisine haber vermeseydi, kalan ömründe belki de meteorolog olarak kalacaktı. Belki de 10 milyonlarca insan katledilmeyecekti. Peki her kötülük kabiliyeti daha ortaya çıkmadan yok edilseydi ne olurdu? İçinde kötülük potansiyeli olanların iç yüzü ortaya çıkmazdı. Sınav salonunda kötülükler önlensin demek biraz şuna benziyor. Küçük bir film seti. Bir kız rehin alınıyor. Kamera kayıtta. Ama seti fark etmeyen bir güvenlik görevlisi kızı kurtarmaya koşuyor. Bu da başka bir film seti. Yoldaki masum bir adamın bavuluna yoldan geçen biri tekme atıyor. Bir başkası çantasını alıyor. Çekimi fark etmeyen iyiliksever bir insan mağdura yardım etmeye koşuyor. Eğer dünya sınavında Allah kötülüklere müdahale etseydi böyle bir manzara ortaya çıkardı. Dünya sınav yeri olmaktan çıkardı. Matrix filmi. Senaryodan ajan simitleri çıkaralım. Ne kalır geriye? Django filmi veya Türkçe adıyla Zincirsiz. Filmden Kelvin kendi karakterini çıkaralım. Film biter.
Kara Şövalye. Sure, you just take off your little mask and show us all who you really are. Filmin senaryosundan kötü karakteri yani Joker'i çıkaralım. Batman işsiz kalır. Kötü roldekileri silince geriye iyi roldekiler kalıyor. Peki iyi roldeki aktörler kötülerle sınanmadan gerçekten iyi oldukları nasıl anlaşılacak? Kötüler ve kötülükler senaryodan silinince yapılacak dikkate değer bir iyilik kalacak mı? Yeryüzünde herkes kendi filminin başrolünde. İnsan sayısınca birbirinden farklı film çekiliyor. İyiler ve kötüler karakterlerini rahatça sergiliyor. İnsan yeryüzünde Allah'ın halifesi. Bu nedenle kötülüklerle mücadele insanın temel görevi. İnsan bu görevle sınanıyor. Çok doğal ve adil bir sınav. Söz ve davranışlar doğaçlama. Ve başarı kapısı herkes için sonuna kadar açık. Peki dünya sınavına engelli olarak girenler, mağdur olanlar, onlar ne olacak? Sonraki bölüm bunun hakkında.